Achomsa Komlasagar Champamura hatini khungsa phalnogo horjlai basamani koktwma kasai phaikha. Paithago fire service tei amchaini lukurokni chubachu bai hor bwtharmani yagulo yapha phaikha horjlai. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Chasalo achomsa Komlasagar Champamura hatini khungsa phalnogo horjlai basamani hinwi. Abai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Phiyaba fire service ni adongrok patimung thaio thangya sani swkangno amchaini lukurokni chubachu bai hor bwtharmani yagulo yapha phaikha horjlai. Aswk hor khamwi deramungo kwlaikha 5 lakh rang marini abai hinwi no sakha phalnokni nokphang. ঘটনাটা এই জায়গাতে আগুন লাগার পরে তারপর ওইদিকে বাইরে যা আসলো, মালটাল আসলো, সব কিছু এই জায়গাতে মোটামুটি যা আসলো সব কিছু শেষ। একটা এই দোকানে লাগবে, ধূপকাঠি দিতে হবে। বাজারে সবাই হেল্প করছে, সাহায্য করছে, জল বালি টালি দিছে। ফায়ার সার্ভিস আসার আগে বাজারে সবাই মিলে সেটা। ফায়ার সার্ভিস আইছিল, বাজারের লোকেরাই সবাই সাহায্য করে। দোকানে তো মোটামুটি মাল আছে প্রায় 15 লাখ টাকার উপরে, 4-5 লাখ টাকার উপরে, 6-7। আমার বাবা আসলো দোকানে, বাবা আর ভাই, তার হাতে অন্য কত লাগে। ভবতোষ সাহা, চাম্পামোড়া বাজার। এদিকে আর কি, যে ধূপকাঠি মানে ধূপ দিতে যায়, সেটা ঘরে আগুন লাগিয়ে গেছে আর কি। এটা একই আগুন, ওইটা আমাদের বাজারের সমস্ত ব্যবসায়ী এবং জনগণ মিলাশিরা ফায়ার সার্ভিস আওয়ার আগেই নিভে গেছে, কারণ ফায়ার সার্ভিসটা আইতে একটু দেরি হয়েছে। সেন্ট জোসেফ স্কুলের সামনে যে গাড়িগুলো থাকে, তার জন্য একটু প্রবলেম হয়েছে, 10-15 মিনিটের লেট হয়ে গেছে। এর আগেই জনগণ এখানে সবাই মিলাশিরা নিবানো হয়েছে। ওই তো প্রায় লাখ 2 লাখ টাকার মতো ক্ষতি। এটা চাম্পামুড়া। Phiyaba tamoni bagwi abai khe horjlai bachakha abono twiwi tak phano kaham khlaiwi sai manya kho. O samataini jorao abai khe horjlai bachawi hor khamani bagwi phalnokni nokphangni bisingo nukjakha kha khamung. Patimungno rwgwi kisasa jorani bagwi nukjakha phlakha phlak. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang.